Cain Owen. Owen o'r bel yn cael ei gadael, mae gyfle yn un i James Crowell. Crowell yn sgwar at Venables. Campus gan y tîm sydd ar frig y tabl. Y bas drwad gan Cain Owen. James Crowell, doedd o ddim yn hunanol. A Chris Venables yn gwneud be mae Chris Venables di gwneud mor aml. Bel yng nghefn y rwyd. Caernarfon dim, Pen-y-bont 1. Downey. I lwybr. Mooney. Mae'n disgyn i Clark. Zach Clark! Mwy na hanner cyfle i Zach Clark. Ond mi dynodd hi yn ormod. Heibio'r postyn, cyfle di mynd. McMullen. Kirkhoff. Derbyn i nôl gan Harling. Ond a James Crowell, doedd Crowell ddim yn cam sefyll. Venables! Am arbediad gan Stephen McMullen. O'r peniad gan Chris Venables. Crowell. Mae dal yna i Pen-y-bont. Bel yn ôl at James Crowell. Crowell! Ac ar y postyn pella unwaith eto Chris Venables. Os haid i gallu bod yn ail, feddyliau bod hi'n ail i Pen-y-bont. Arbediad o'r safon ucha gan Stephen McMullen o'r peniad gan Chris Venables. Griff John. Borge. Ymlaen gan Wood at Venables. James Crowell. Mae Nathan Wood ar yr ochr bella'r bel yn sgwar at Wood! Ar bel i gefn y rwyd a ni fewn i'r amser sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Wel Nathan Wood bydd yn hawlio y gol. Mi gymodd i gyffyrddiad oddi ar Sam Downey. Ac yn ara deg bach i gefn y rwyd. Caernarfon dim, Pen-y-bont 2. Crowell yn sgwar at Wood. Wood i wneud ti'n dair. Rhwygo amddiffyn Caernarfon yn racs. Ail gol Nathan Wood. Y trydydd i'r ymwelwyr. A siawns bod y triphwynt yn saff. Caernarfon dim, Pen-y-bont 3. Morgan Owen. A'r tafliad i Caernarfon. Mendes ar cyffyrddiad. Y tafliad gan Morgan Owen. Achos i bob math o draffath yng nghanol amddiffyn Pen-y-bont. A'r cyffyrddiad lleia gan Paulo Mendes. Caernarfon 1, Pen-y-bont 3. Cain Owen. At Miles Davies ar peniad Kirkhoff! Y gig gornel gan Cain Owen, y peniad gan Miles Davies. Ac yn ar peniad arall gan Gabriel Kirkhoff. Caernarfon 1, Pen-y-bont 4. Mae Darren Thomas. Borge. Dangos gormod i Darren Thomas yna. Thomas, yr ergyd gan Gossett. Lloyd. Cain Owen. O, fyna gyfle fan hyn am y gwrth ymosodiad. Mae'n 3 yn erbyn 2. Wood. At James Crowell. Crowell am y bumed. Crowell ar bumed. Mae Pen-y-bont wedi bod yn gwbl glinigol. Y gwrth ymosodiad. Caernarfon yn gorau mynd ar yr ymosod. Gorau mynd am y gol. Ond y bumed i Pen-y-bont. James Crowell. Dim gobaith i Stephen McMullen. Caernarfon 1, Pen-y-bont 5. Nathan Wood. Fy'n i wer ar ergyd. Pen-y-bont yn mynd am y chweched. Wood. Dal i fynd, mae'n Brigwa. Y greisiad mewn y gyfle fan hyn i Crowell i wneud ti'n 6. O, arbediad gwych! Arbediad gwych gan Stephen McMullen yn isel i lawr i'w chwith o'r ergyd gan James Crowell. O, am arbediad.